Hjalti, 15 stiga sigur á Stjörnunni. Myndirðu vera sáttur með þessa frammistöðu? Nei, ég er ekki sáttur með frammistöðuna, langt í frá. Við vissum það alveg, við höfum langt í land. Og þetta er nú bara annar leikurinn. Við áttum ekki góðan leik á móti Vestra með fullri vinningu yfir Vestra og allt það. Þessi frammistaða var betri og mér fannst við vera betri sem leið á leikinn og það er vonandi það sem koma skal að við bara bætum okkur dag frá degi og bara mínútu fyrir mínútu. Það er sem við viljum gera. Þú veist þetta Keflavíkurlið sem á svona nánast fullkominn tímabil í fyrra. Þeir eru að bæta við mörgum nýjum púslum núna en eigið kannski svolítið í land með að ná púslaðin saman? Já, algjörlega. Ég meina, það var náttúrulega þannig, til dæmis á Ísafirði, þá voru rauninni David og Dom bara í sömu hólunum og voru bara fyrir ykkur öðrum. Það var aðeins skárra í dag en samt, þú veist, getum við gert miklu betur. Og eins bara nýju gallarnir, Jaka fannst mér ekki verið í flæði í fyrra hálfleik og Sítið svo sem líka. En það svona skána aðeins í seinni. Gríðarlega, ég meina bara mjög sterkt Stjörnunni sem mæti hér í dag og vinnir bara svona nokkuð sannfærandi allavega undir lokin. Þú lítur samt að vera sáttur með þá frammistöðu. Já, ég meina, þú veist, auðvitað er gott að vinna Stjörnuna með 15 stigum. En við, sko, þeir eiga mjög langt í land líka. Þannig að, þú veist, ég meina, þetta er bara rétt að byrja og, þú veist, menn eru bara að þreifa fyrir sér bara innan liðsins og svo náttúrulega bara, þú veist, gegn andstæðingunum. Þannig að ég held að, þú veist, það er ekki fyrir eftir svona 5-6 umferðir þar sem það kemur svona virkilega svona það sem menn sjá, þú veist, hvar liðin standa í rauninni. Ítalinn ungi, David og Kiki, maður leiksins, kannski svona einhverja mati í þessum leik. Þú þurfur að vera ánægð með hans innkomu. Já, ég meina, ég vissi það alveg að þetta væri góður leikmaður en þetta er bara spurning fitið inn í liðið og mér sýnist það bara fitta mjög vel og hann á bara eftir að vera betri. Frábært, takk fyrir.